Nghe họ chặt quá cái số Ua tag koj hais tias yuav khwv ne, ua tag koj tias yuav muab koj qhov twg. Tag kis no peb tuaj mas yog peb tuaj saib ua ntej koj puas yog hais zoo xwb na, tuaj txog puab them peb rau hauv puab na. Yog mas tab tag kis peb tuaj, peb tuaj mas peb xav mas peb tuaj saib puas yog hais zoo xwb tsis yog tias cia li. Koj puas muaj vaj muaj tsev? Koj puas muaj vaj muaj tsev? Koj puas yog muaj rooj? Koj puas muaj sab muaj ntsws? Koj puas yog muaj rooj? Koj puas yog muaj rooj? Zag no me, zag me tuaj muab kuv tus hlub ua peb zag ne, me tub tsis tau tus hlub ua peb zag ne. Qhov twg? Koj tham zaj qhov twg, yuav tshuav qhov twg? Peb zag na. Tham zaj li, tham zaj li, tham zaj li. Koj ib leeg tau saib koj hais kuv yog li. Peb zag na. Ua ib zag nrog, puab mus ib tug nus txawm yog ib tug nus me me kuv, puab hu mus ib tug muab yog ua ib zag, mas ib tug hu yog mas ib tug lus, mas yog mas puab puas yog Hmoob, yog puas yog Hmoob, yog puas muaj sab muaj ntsis, puab puas muaj sab muaj ntsis, kuv ntiag qhov yog qhov twg qhov twg tuaj mas puab tus muab yog tias kuv ntiag li kuv li. Koj puas tuaj txog tub tib tug tso zag, tub kiv zag no nub tau kiag yog lub tib yog niam rau kiv zag tsis lus lub tib zag li. Koj hu kwv hu tij hu zej hu zag tus muab yog thaum lub ntes xwb. Tsis yog koj hu tus hu, koj yog nam ne. Koj hu koj hu koj yog nam ne. Peb xeem qhab koj tsis tau muaj plaub twg. Thôi, không phải cái đó chúng ta vẫn không giải quyết được. Bây giờ cán bộ đến rồi có cái gì từ từ bàn nó chứ, nhưng mà chúng mình đến làm bên nó thì đã hoàn thành xong rồi. Kuv noog, kuv noog tab sis kuv noog qhov puas tau zag no. Đấy, chúng ta làm không, hai bên không thành người, bây giờ cán bộ đến rồi thì để xem là thế nào chứ. Nhưng mà chúng ta biết làm, chúng ta biết giải quyết thì không cần cán bộ đến cả. Không cần phải cán bộ lên đâu mà. Nhỏ thôi nhưng mà anh em cứ làm to thì mới xảy ra. Cái này cứ từ từ không được cái ra hai cái thì không được gì đâu. Nói chung là bây giờ có pháp luật rồi thì cứ ấy đi thôi, cái bảo vệ rồi là có rồi, người dân thì cứ tranh cãi cả rồi cái gì.